Tengo hambre, pero no sé cocinar y tampoco hay comida en mi casa. Así que me compré este huevito para ver qué tal está. Viene esta cosa. Está un poco rara. Esta jalea. Y este polvito. No puedo abrirlo. A ver. Con ayuda de tijeras. Lo voy a abrir. A ver, uy, está muy raro. A ver, dice que primero lo tengo que echar en esta cosa. Ay. Esto se ve medio raro. No estoy seguro de lo que vaya a pasar. A ver. Ahora dice que ponga el huevo en en esto. Tampoco puedo abrirlo. Ah, no, ya estoy. Bueno, ¡ay! Ya más o menos. ¡Ay! ¿Qué hiciste tú? Me acaba de echar todo el agua en la cara. Esto tiene un buen de agua. Dios. No huele a huevo. No huele a huevo. Ay. Ahora dice que lo ponga acá. Marcos, está friendo mi huevo. Está. Ah, o sea, hace el sonido como si se estuviera haciendo el huevo. Ah, ya le vi. Ahora dice que le eche esta cosa rosa. Ah, este es como el aceite del huevo. Perfecto. Voy a cenar de muy rico. Aquí está mi tenedor, a ver qué tal está. Sabe bueno. A ver qué tal está. Se está friendo. A ver qué tal. ¡Ah! Lo voy a partir mejor. A ver, ya partí un pedacito. A ver qué tal está. Ok. Ya lo tengo. Delicioso. Ya no se preparen huevos. Compren esto. Está muy rico. Y aparte como el polvo es del que truena la boca. Por eso hace el sonido como si lo estuviera friendo. Y esta jalea es como el aceite. Rico. Solté el huevo. A ver. Delicioso. Compren esto. 0 calorías. 0 calorías. 0. Cómprenlo. 0 calorías. Soy yo, me está tronando la boca. Sí me está tronando la boca.
escuchen. ¡No! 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 Y fui por mi cámara. Bueno, pero me está tronando la boca. Ay, qué rico. Está muy rico. Ya no se hagan huevos. Compren esto. %, hice caso a las instrucciones. 100%. Bueno, no importa. Bueno, está muy rico. Me voy a comer la jalea que sobra. Este dulce está muy raro, pero cómprenlo. Está muy rico el huevito. Cómprenlo. 100%, cero calorías. No sé qué le pasa a mi boca. Cero calorías. ¿Alguien los quiere saludar por ahí? Bueno, que creo que no pudo. Si sabían, yo sé andar en bicicleta. Pero pues ahorita no lo voy a hacer. Será en otro video. Así que espero que les haya gustado este video. Y compren el huevo. Y suscríbanse a mi canal.